Mitima iti Myuuuu, Maso Mbweeee, Mapazii Likitilikitiiii. Inuyo mwasunge mu mitima yabwino ndiyo yera ndipo mawu amenewa mwatuluse zinthu zimachitika pa moyo wanu ndipo agwiritsa ntchito ndipo muzabwererenso pagulu pano ndikuzanena kuti mawu ndinalandira aja ndinamvetsa motere chifukwa to abale zimachitika kuti mwinanga polalika mawu aja ndalalika ndi mamvesedwe ena inu pokalandira ndi kukalandira ndi mamvesedwe ena ndiye ngati simuyankhula pagulupa ngati simupereka feedback ine ndizikayenza kuti mwamva menene ndimamvera pamene mukayankhula ndimaza kuti uthenga uja mwina sinaupereke bwino ndipo timazawubwerezanso mwanjira ina. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu nonse. La Mulungu la 29 pa chaka ndimene tikufuna kusinkhasinkha mawu athu oyamba akuchokera pa Yesaya chapter 45 ndime ya 1 4 mpaka na 6. Ndipo mawu achiwiri akuchokera pa 1 Nthalika 1 ndime ya 1 mpaka na 5. Uthenga wabwino na uchokera pa Mateo 22 ndime ya 15 mpaka na 21. Tikumbukire lero siku la chibalaliso. Nchifukwa chake mutu wathu waulalikira utenga kuthenga wa papa pa siku la chibalaliso akuti mitima yake maso asekuke ndipo mapazi ayende. Mawu oyamba. Chauta akulankhula ndi wozozedwa wake Kirusi amene anamugwira dzanja lamanja kuti agonjetse mitundu ina ya anthu awathe mphamvu mafumu ndi kusegula ziseko kuti zipata zisasekeke. Akunena kuti chifukwa cha mtumiki wanga Yakobo, chifukwa cha osankhidwa wanga Israeli, ndikukuyitana potchula dzina lako, ndikupasa dzina la ulemu ngakhale iwe sundidziwa. Chauta ndine, palibe wina, kupatula ine palibe mulungu wina. Ndizakupasa mphamvu ngakhale sukundidziwa. Ndizachita zimenezi kuti kuchokera kuvuma mpaka na kuzambwe aliyense adziwe kuti palibe wina koma ine ndekha. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimo yathu ndiyoyankhidwa kuti tamandani ulemerero wa dzina la Chauta. Mawu achiwiri. Mawu ankalata oyamba ya Paulo woyera kwa Nthalika chapter 1 ndime ya 1 mpaka na ndime ya 5. Abale, ndife Paulo, Silivano ndi Timoteyo. Tikulembera mpingo wa ku Nthalika umene uli wake wa Mulungu Atate ndiponso wa Ambuye Yesu Khristu. Mulungu akukomereni mtima ndi kukupasani mtendere. Timathokoza Mulungu nthawi zonse chifukwa cha inu nonse ndi kumakutchulani mapemphero athu. Timakumbukira kosalekeza pamaso pa Mulungu Atate athu zamene mmasimikizira chikhulupiriro chanu mwa ntchito zanu, zamene chikondi chanu chimakuthandizirani kugwira ntchito kolimba, ndiponso zamene mmachitira khama poyembekeza Ambuye athu Yesu Khristu. Abale athu, inu amene Mulungu amakukondani, tikudziwa kuti Iye anakusankhani kuti mukhale ake. Paja uthenga wabwino umene tidadza nawo kwa inu sunali wapakamwa chabe, koma tinkaulalika ndi mphamvu za Mzimu Woyera ndiponso mosakayika konse. Mukudziwa mmene tinkakhalira pakati panu pofuna kuti tikuthandizeni. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Uthenga wabwino Mateo 22 ndime ya 15 mpaka na 21. Nthawi ina Afarisi ankapangana zotapa Yesu mkamwa. Anatuma ophunzira awo ena pamodzi ndi ena a chipani cha Herode kwa Yesu. Iwowa adawuza Yesu kuti, aphunzitsi, tikudziwa kuti inu mmanena zoona, mmaphunzitsa malamulo a Mulungu moona, ndipo simuopa munthu aliyense. Paja inu simuyang'anira kuti uyu ndani. Ndiye timati mutiuze zimene mukuganiza. Kodi malamulo a Mulungu amatilola kuti tizikoma msonkho kwa mfumu ya ku Roma kapena ayi?
Koma Yesu pozowa maganizo awo oyipa adati, bwanji kodi mundiyesa adala? Anthu achipa masono, tandionesani ndalama ya msonkho. Iwo anampasadi ndalamayo. Pamenepo iye adawafunsa kuti, kodi nkhope ndi yayani? Ndipo zinali ndi layani? Iwo aja adati, zonse ndi za mfumu ya ku Roma. Apo Yesu adawuza kuti, sono perekani kwa mfumu zake za mfumuyo, ndiponso kwa Mulungu zake za Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Tikunena pano, mitima iti Myuuuu, Maso Mbweeee, Mapazii Likitilikitiiii. Kodi abale, mtima wanu unayamba wapangapo Myuuuu? Kodi munayamba mwasekukapo m'maso ndikuti shaa? Nanga mutapanga shaa, chidachitika ndi chani? Kodi munayamba kulira? Kapena munangokhala pansi? Kapena munathamangirako? Lero ndi tsiku la chibalaliso, ndipo tikufuna kuti tilimbikitsane pamutu wakuti mitima yake, maso asekuke ndipo mapazi ayende. Mtima usiti Myuuuu, ndipo mtima ukati Myuuuu, maso aziti seku, ndipo mosataya nthawi mapazi aziti pikiri. Nkhani ili pano ndi nkhani yakufalisa uthenga wabwino. Uthenga wabwino umene njero atawubweresa anauchemerera kwa basi kuti uzakondweresa dziko lonse lapansi. Luka 2:10. Anati uthenga uzakondweresa anthu onse dziko lapansi. Uthenga umenewu, amene adalenga dziko lino, amene akuziwa cholinga chake polenga dzikoli, ataona kuti wina wake ochedwa Diabolos wabweramo, ataona kuti mnyamata wina wake wa kampeni yosokoneza ndiponso oyipa akukopa anthu mwamkokomo, mosafuna kuphwanyira ufulu awosocherawo, mwini wake wa dziko lino adaganiza zongotuma naye ake kuti akafalise uthenga wa iye ndi kufotokoza bwino zonse mmene zikuyenera kukhalira. Nchifukwa pa Isaiah mutu wa 6:8 anafunsa kuti, kodi mtume ndani? Kodi mtume ndani? Afuna atume ake oti akalimbane ndi uthenga woyipa umene wafalisidwa ndi Satana. Mulungu akuliyang'ana dzikoli, ndipo akaliyang'ana dziko limene iye analenga, akunena kuti ndikumva chisoni. Bible limanena kuti Mulungu atayang'ana anthu amene Mulungu analenga, Mulungu anamva chisoni. Anthu amene analenga bwinobwino lero agwesera khosi Satana, ndipo mtima wake wapanga Myuuuu kumpweteka. Poona kuti anthu amene adalenga bwinobwino ndizolinga za bwinobwino, wina wabwera wanamiza, amuvomera amene uja amgwesera khosi. Mulungu kupwetekedwa mtima. Mukatenga Exodus 32:7, Mulungu ataona kuti Aisraeli azisemera mwana wa ng'ombe, anati chani? Mose, sika nsanga, sika. Pamene Mulungu aona zoyipa, mtima wake wapanga Myuuuu, maso ake nkusekuka kuti izi tu sizozilekerera izi. Nthawi yomweyo miyendo ikutani? Ikuyenda. Sikapita mwachangu, anthu aziyipisa. Abale anzanga, tili ndi Mulungu amene mtima wake umapanga Myuuuu. Ngakhale pamene adaona Aisraeli akuzunzika ku Igupto, mtima wake unachita chani? Unapanga Myuuuu. Exodus 3:7 akuti ndaona mmene anthu anga akuzunzikira ku Igupto, ndikuziwa bwino kuzunzika kwawo, ndabwera kuti ndizawapulumutse. Mtima wake wayaka moto, mitima yake moto, maso asekuke, miyendo itani iyende. Ndi uthenga tu apapatu pa nyengo ino ya chibalaliso. Muthenga wake wa chibalaliso chaka chino, Papa akutenga nkhani ija ya muthenga wabwino pamene ophunzira awiri ankaenda ulendo wopita ku Emausi. Anaenda ulendo wautali atakhumudwa, akukamba nkhani za Yesu, mpaka na Yesu uja ndikumayenda nawo
iwo aja osaziwa osanzindikira. Koma akuti ngakhale samamuziwa, ngakhale sanazindikire, koma pena pake mitima yawo idachita kuti Myuuuu. Koma sanasamale kuphunzira aja. Akuti paja angatilankhula paja mitima yathu inachita kuti phwii. Mukatenga Luka 24:32. Phwii amene ndi kuti mitima inapanga Myuuuu, koma iwo aja sanasamaleko. Kumano atafika kumene ankapita, nkumuyitana kuti adye nawo. Yesu atangotenga bread ndi kumunyema, maso kuti ngwee kusekuka. Maso kuti ngwee kusekuka. Ndipo akuti atangozindikira choona. Nthawi yomweyo Mapazii anapanga chani? Pikiri. Akuti nthawi yomweyo ananyamuka kubwerera ku Yerusalemu. Anthu ake ndi omwe aja amene amamulesa Yesu panjira paja kuti asapitire chifukwa kuti kwada. Koma lero akunyamuka ndi usiku omweyo. Mtima ukati Myuuuu, maso akati seku, Mapazii asaope kunyamuka ndi kulalikira uthenga wabwino. Mtima ukati Myuuuu, maso nkuti thwani kusekuka, dzanja lisachedwe lilowe nthumba ndi kutulusa makobiri oti akathandize pa chibalaliso, kubalalisa uthenga uja umene Mulungu atipasa, woti tikalimbane ndi kususana ndi zimene Satana wanamiza anthu. Chimenecho ndi chibalaliso. Monga mawu athu oyambaja, chauta akutuma Kirusi kuti agonjese mitundu ya anthu achikunja, awathe maufumu oyipa, komanso aonesese kuti zipata za mwayi wa anthu ake zisasekeke. Ndi chimene mawu akunena, zipata za anthu zisasekeke. Lero akutuma inu ndi ine. Lero akutituma ife kunchito yomweyo. Inu ndi ine timenye ufumu wa Satana ndi kukazikisa ufumu wa Mulungu pansi pano. Kumafunso nkumati, kodi inu mukutenga nawo mbali? Kodi Satana kamafala pakati pa anthu, mitima yake kumapanga Myuuuu kapena iyayi? Kodi inuyo zimene zikuchitika mukumaziona ndi maso anu? Kodi mukaziona mukumapangapo kanthu? Ndi nkhani tu ya lero. Akufuna kuti inu ndi ine tikangonjese Satana, tikagonjese Kaisala amene safuna kupereka kwa Mulungu zake za Mulungu, monga ayankhulira mawu mu uthenga wabwino aja. Komatu Mulungu amampasa Kaisala zake. Madalitso ake amampasa. Koma kuti Kaisala abweze ulemu, ambwezere Mulungu ata. Mulungu amapasa anthu maudindo, amapasa anthu ntchito, amapasa anthu mwayi, amapasa anthu mabanja. Koma kuti iwo atenge moyo wawo nkuupereka ku mpingo, ndikuupereka kwa Mulungu, kuti atenge makobiri awo ndikuthandizira pa chibalaliso, ayi. Kaisala angufuna kuti Mulungu ampase zake, koma kuti iyeyo apereke kwa Mulungu zake za Mulungu safuna. Ndiye Mulungu akutituma lero kuti tipite tikasakesake makaisala onse amene safuna kupereka kwa Mulungu zake za Mulungu, ndikuwathesera ufumu wawo kuti ufumu wa Mulungu ukhazikike. Lero Ambuye akutituma ife kuti tikapereke uthenga woona, kuti anthu akazindikire kuti Satana wabwatika nthawi yayitali. Uthenga ubalalike, mwakuti anthu akhulupirire. Chifukwa kuli malo ena amene uthenga sunafike, kuli malo ena amene uthenga unafika koma sukugwira ntchito, ukalalikidwe mwana kuti uyambe kugwira ntchito pakati pa anthu. Koma kuti izi zitheke, tikusowa anthu amene ali ndi mitima yoyaka. Anthu amene ali ndi mitima yoyaka, anthu amene ali ndi maso osekuka, ndipo anthu amene ali ndi miyendo yachangu. Mitima yake, maso asekuke, miyendo iyende, Mapazii ayende. Tikusowa mitima iziti Myuuuu, choona chikalankhulidwa. Maso aziti seku, ndipo miyendo yathu izikangalika pochitapo kanthu. Komatu lero anthu ena mitima yawo sigunda ata. Akaona kanthu sigunda nkugunda komwe, abunthisa mitima yawo monga mmene Baibulo limanenera.
Kumuona wina akuvutika osamva kanthu pang'ono. Kuona anthu akulira ndi njala osamva kanthu pang'ono. Mpamene akakwera sitima ulendo kunja. Kumapanga zinthu zolakwika mtima uli zii. Ndi nthenda imene pa chibalazo cha lero tikutumidwa kuti mitima iyake. Mitima iziyaka izikhuzidwa. Kodi chimene chingapangise kuti mtima wanu uziti myuu ndi chani? Mtima wa Mkhristu aliyense ndi mtima umene udaphunzitsidwa kale zabwino ndi zoyipa. Munapanga masonkhano, mumapita kuchalichi, mtima wanu umaphunzitsidwa. Mtima wa Mkhristu ndi mtima umene ukuziwa mmene zinthu zikuyenera kukhalira. Kuti ichi sichili bwino, icho sichili bwino, ichi chili bwino. Ndi mtima umene ukaona za chilendo umapanga myuu kuziwa kuti ayi si mmene zikuyenera kukhalira. Ayi si mmene zikuyenera kukhalira. Kuti mtima wanu umaziwa chimenecho. Ndawe mmene Ambuye Yesu akulangiza ophunzira ake za maudindo ananena kuti chani? Ananena kuti pakati pa anthu atsogoleri awo amawadyera masuku pamutu. Koma pakati pa inu zisamatani? Zisamatero ayi. Mtima wanu uziti myuu mukaona zinthu ngati zimenezo. Siziyenera kumatere. Mtima wanu ukaona uziti myuu ayi siziyenera kumatere. Kumuona mwamuna akumenya mkazi wake mtima uziti chani? Uziti myuu ayi sizimayenera kutere. Kumuona munthu akusolola makobiri achalichi mtima wanu uziti myuu siziyenera kumatere. Myuu ameneyi ndi myuu wakumva kupezereredwa. Musakuchita zimene munayenera kuchita. Inuyo mwaife Mulungu adayikamo chomati myuu chimenechi. Koma mwina ngati ophunzira aja nafenso sitimachimvesera. Akuti kodi panjira paja mitima yathu kodi sinati phwi. Koma tinakhala ngati kuti mitima ija yangozilala sitinayimvesere. Mwina nafenso mitima yathu imapanga myuu koma sitimayimvesera. Munthu akamanama mtima wanu uziti myuu ndikumaziwa kuti ayi uyu akunamatu uyu. Anthu akumaziwa kuti mamuna uyu akundinamiza uyu. Zimayi kumaziwa kuti mamuna yakundinamiza uyu. Hani makukondani. Ukaziwa mtima kuzipanga myuu. Koma mupeza kuti mtima wacho wapanga myuu koma aukatengana naebe. Ngati ophunzira aja kuti mtima walo unapanga myuu panjira paja koma sana umvesere. Mawu a Mulungu amene timawerengawa ndi amene akutipangisa mtima wathu, ndi amene aziupangisa mtima wathu kupanga myuu. Aisraeli atawerengedwa mawu a Mulungu ndi mulembi, mitima yawo idapanga myuu ndipo analira koopsa. Mmene buku la malamulo linkawerengedwa kwa iwo. Mtima uzikhala mtima umene ukaona zina zake uzipanga supu. Yesu atayankhula nawo mawu anthu aja sizinaphule kanthu kwenikweni. Ndikamaza ophunzira aja panjira paja Yesu atayamba kuwafotokozera bwinobwino sizinaphule kanthu ngakhale mitima yawo inapanga myuu. Mpaka na pamene anakanyema bread, mpamene maso awo anaseguka. Mitima yake moto, maso aseguke, mapazi ayende. Anthu aja ngakhale Ambuye Yesu anakhala ndikumafotokozera maso awo sanaseguke mpaka na atakanyema bread, mpamene maso awo anaseguka. Ntchito ya masakramenti. Sakramenti la Eucharistia, sakramenti losegula maso. Masakramenti ndi zizindikiro zopereka chaulere cha Mulungu m'mitima mwathu. Mkatolika aliyense amaphunzitsidwa za masakramenti. Ndipo amaphunzitsidwa kuti maso ake aziona koposa zomwe akuona. Tiona ngati mkate koma ndi thupi lake. Timaphunzitsidwa kuti maso ako aziona koposa zimene ukuona. Kumeneku ndi kuseguka maso.
Saulo adachosedwa zokhala ngati mamba ansomba m'maso mwake, ndipo adayamba moyo watsopano chifukwa chona kuti anayamba kuona ndi kupenya mwatsopano. Baibulo limanena kuti maso ali nawo koma satani kodi saona. Phunziro limene timalipeza m'masakramenti ife akatolika ndi phunziro lofunika kwambiri moyo wathu walero. Kumata kuona kuseri kwa zimene tikuona, kumata kumva kupitirira zomwe tikumva, kumata kuziwa kupitirira zomwe tikuuzidwa. Chifukwa dziko lino ndilonama, dziko lino ndilonyenga, dziko lino ndilachipamaso. Mwakuti ukangotenga zokhazo zimene ukupasidwazo, hayi uzayenda mu mdima ndithu. Koma lero akunena kuti maso atani aseguke, tisakuona kuseri kwa zinthu. Kumasegula maso amwezana kuti khalani maso. Ndi azimayi angati amene anamizidwa masana. Mamuna uyu abwera anamiza, wina abwera anamiza, wina abwera anamiza mpaka amuna 7. Ndi angati amene andale atinamiza masana. Mpingo umatiphunzitsa kusegula maso ndi kumaona koposa zimene tikuona. Ino takumbukirani nthawi ya COVID ija. Timaona. Koma kodi maso athu anali oseguka? Ndafuna mubwerere mbuyo nthawi imeneyi. Kuona timaona, koma kodi maso athu anali oseguka? Takumbukirani nthawi ya kampeni ya Tonse Alliance. Timaona, timamva, koma kodi maso athu anali oseguka? Mitima yake, maso aseguke ndipo mapazi ayende. Lero COVID wangotha ndipo palibe ndi mmodzi yemwe akufunsa pofunso. Palibe ndi mmodzi yemwe akufunsa pofunso. Mtima ukati Myuuuu, maso nkuti seku, mapazi apange chani? Ayende. Zimene Mulungu atululira zosusa satana ziyake m'mitima mwathu, zisekule maso athu ndipo tisalekere pomwepo koma tichitepo kanthu. Lero tikupereka ndalama molowa manja, osati chifukwa talamulidwa ayi, koma chifukwa kuti mitima yathu tachita Myuuuu. Pali china chimene ifeyo tikumachiona, maso athu asekuka kuzimene satana akuchita mdziko muno. Taona ni nkhani za mathanyula ndi zinzake. Kodi zimene simukuziona? Ndipo kodi mukaziona mtima wanu kumapanga Myuuuu? Lero tikufuna kuti alaliki uthenga wabwinowu asabwerere pafupi ayi koma apite patali. Ndipo chifuna kuti ife sitingakafike komwina ndi mapazi athu, chifukwa tikufuna kupereka makobiri molowa manja kuti uthenga ukafikire ngakhale azungu amene akubweretsa mawu opotoka, mauthenga opotoka dziko lino, kuti nawonso Mulungu ayendere. Chimene chapangisa mtima wanu kuti Myuuuu chizisegula maso anu. Kumfunsira munthu mwamfunsira koma china chake nkupanga Myuuuu mumtima mwanu, si mfiti uyu. Nthawi yomweyo maso anu aseguke, maso anu atuzuke, muyang'ane ndi chidwi chifukwa chona kuti china chake chapanga Myuuuu mumtima mwanu. Ndipo chimene chasegula maso ako chikankhe miyendo yako kuti uyambepo kuyenda, uyambe kuchitapo kanthu. Chimene maso osekuka achiona, miyendo ichisatire. Komano mukayang'ana dziko lathu lino leroli, chibalaliso chikuvuta chifukwa Mulungu akayasa mitima ya anthu akukana dala kuona. Anthu akukana dala kuona. Kodi uthenga ufalika bwanji kwa anthu, ugwira ntchito bwino bwanji kwa anthu amene ngakhale Mulungu wapangisa mitima yawo kuti Myuuuu, koma iwo asinzina dala sakufuna kuona. Chibalaliso lero chikuvuta chifukwa kuti anthu asinzina, mwakuti olo uwalalikire kuti aone, sakumachionayi. Anthu akumapsinya maso awo. Lero muone kuti ngakhale anthu aone kanthu, miyendo yawo akumayiloweresa kosiyana ndi zimene maso awo aona. Aona chinthu bwinobwino
koma momana kuti miyendo yako iyambe kuyenda kulowera kuchimene maso aja aona miyendo ikumolowera kosiyana. Aliyense akuona kuti palibe chapangidwapo apa, koma umpeza wina akutamandira chitukuko. Bwana ndinonoka, bwana mwapanga zazikulu. Ndikumadabwa kuti kodi njala ili nziko muno kapena tu ineyo sindikuona bwino. Mumpeza wina njalayo kunyumba kwache iliko, koma ampasa t-shirt ndipo akupita kukayima pansewu akuona kuti zikuli zinthu sizikuyenda bwino, koma pakamwa pake miyendo yake ikulowera kuti kosiyana. Akumulimbikisa, akuchemerera, akululukira omwewo amene ampangisa kuti akhale ndi njala kunyumba. Mtima ukati Myuuuu, maso akati segu, mapazi alowere kumene maso aja aona. Kuona kuti makobiri akutha, koma kupeza anthu akuti kuti kumenyana ndi katangale ndipo tikuwina. Kodi akulu chimene maso athu akuonachi ndi chimene chikuchitika? Anthu akumasankha dala ngakhale aona ndi kumapanga zosiyana, ndi kumanena zosiyana ndi zimene zikuoneka. Zafika pachipena kuti anthu atakuza kuti mvula ikuvumba, koma iwe unaona zuwa kuti kuli zuwa kunja kuno. Nthawi ya COVID timati ukhondo ndofunika, tisambe m'manja kuti tizilandira ukaristiya bwino, timatero. Chifukwa kuti COVID amafawa chifukwa chopanda ukhondo, sitimatero. Koma kodi lero tikuona chani? Lero tikulandira ukaristiya ndi m'manja mwakuda. Misa ya panja, anthu akhalakhala agunda pansi manjawa. Ife ndikumalimbikitsabe zalandireni m'manja. Kuyiwala kuti ukaristiya ndi chakudya. Ndipo olonsima sangadyere m'manja amenewo, koma ife tikulimba mtima kunena kuti tiye tizilandira m'manja. Kodi mitima yathu pena pache sikupanga Myuuuu? Kodi maso athu pena pache sakuona? Nanga miyendo yathu ikulowera kuti? Sindi kulimbana ndi chiphunzitso cha akuluakulu, kapena kunena kuti anthu asinthe, zisiyeni choncho. Koma ndakufuna kuti mitima yake, maso asekuke, ndipo miyendo iyambe kuyenda kulowera kuyenerera. Mitima ipange supu, maso achite ngwee, mapazi apange likitilikiti. Ndi uthenga wathu tuwa lero. Kodi zimene maso akuona ndi kumene mapazi athu akulowera? Chiona tikuchiona, koma mapazi tikuwaloweresa kosiyana. Uthenga ufala bwanji? Uthenga wa Yesu Khristu ugwira bwanji ntchito? Chibalaliso chitheka bwanji? Tikulephera kupereka mafuno a mtendere wa Ambuye m'machalichi ati COVID. Tikukanika kupereka mafuno a mtendere m'machalichi mwathu ati COVID. Are we serious? Kodi ndizoona? Chinthu chimene Ambuye sanena kuti mtendere wa Ambuye ndikukupasani, chimene ananena iwo atauka kwa akufa choyambirira mtendere ukhale nanu, lero tikuchikanika kuti chimechicha tichipereke pa nsembe ya Ukaristiya. Kungothamangira ino kankhosa. Mtima uyake, maso asekuke, mapazi ayende kulowera kulondola. Malinga ndi zimene maso osekuka akuona. Yesu adaenda molimba mtima kupita ku Yerusalemu, kumene kunali koti akapulumutsire anthu. Mapazi ake samalowera kosiyana ndi kumene mtima wake wayakira. Mapazi ake samalowera kosiyana ndi kumene maso amulozera. Koma lero ngati chibalaliso chikukanika, sikuti anthu sakulalika ayi, kulalika anthu akulalika. Sikuti mitima yathu sikupanga Myuuuu, ikumapanga Myuuuu. Koma anthu aphinya maso. Tikungwenera anthu fe, tisegule masowa, timve mawu a Mulungu atithandize. Chimene uthenga ucho kunena kuna kuti mtima uti Myuuuu, maso asekuke, mapazi ayende. Tifuna kuti kumbusa kuti
ngati tifuna kuti chibalaliso chigwire pakhale kugwirizana ntchito kugwirizana pakati pa ziwalo zosiyana-siyana za mpingo: mtima, maso, mapazi. Mulungu amene akale kuna kuti maso sangane kuti manja sindikukusowa, ndipo manja sangane kuti haya iwe chipumi sindikukusowa. Zonsezi zikumanga thupi la munthu. Chimozimozi ngati tifuna kuti chibalaliso chiyende, aliyense akuyenera atenge nawo mbali. Kuli ena amene mitima yawo imagunda, ili very sensitive. Amene aja tiagwirise ntchito. Tisahataye kuna kuti haya inuyo mangona kuthamanga magazi. Tiagwirise ntchito. Mpingo uli ndi anthu amene ndi mitima ya mpingo. Maso akaona. Kuli anthu ena mu mpingo amene ndi maso, amene amata kuseguka ndi kuona zinthu mwachangu. Ndipo akaona zinthu mwachangu zija ndi kuauza anthu ena kuna kuti akuluakulu, taona ni chikubwera paja chija, tachitembenuze ni chili apa chimuchang'anire mbali iyi. Tisanyoze kuti iwe maso sindikukusowa. Ndi chibalaliso sichiyenda. Ndiye kuli anthu ena amene ndi mapazi, amene amakangalika, amene ali achangu, amene sachedwa, amene wapangisa kuti zinthu zizitheka. Anthu apa ground atakhala ngati onyozeka. Koma ngati ufuna kuti chibalaliso chiyende, amene ajanso akusoka kuti tiatenge mitima yake, maso aone, aseguke, ndipo mapazi ayende. Aliyense mwa ife atenge nawo mbali. Chimenecho ndi chibalaliso cha mpingo wathu. Tiye tipereke molo wa manja kuti pamene ife tingathe kufika tikafikire. Koma tisayiwale chibalaliso simakobiroka. Chibalaliso simakobiroka. Komanso cholinga chathu chona kuti makobiro tifuna akapange chani. Makobiro aja apite akapange chimene tikufuna ife. Chifukwa chona kuti makobiro aja mwina apite ku mitima imene kulepera kupanga miu. Koma ngati kumene kuli bwino chabwino, makobiro aja apite ku maso amene ali ophinyika, amene saona, akasigule anthu maso. Ngati kumene kuli bwino, makobiro apite kumene kuli mapazi, oti ayenda apite kwina kwake. Ndife mpingo umodzi, tonsefe tulumira Mulungu. Ndipo tikungoyenera kuti mitima yathu iyake, maso aseguke, mapazi ayende. Mitima iti Myuuuu, Maso Mbweeee, Mapazii Likitilikitiiii. Mitima yathu iti supu, maso segu, mapazi kuthamanga. Munali ndine Nthalika. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.